Convivencia para solo ser, volver a solo atado ya de ello, para solo volver a solo modificarse, modificarse entre la mirada dado, entendido ya de ello, la mirada dado, de este momento para solo ser, la palabra dada que solo se hace, volver a solo prestarse, que solo se hace, entendido se presta, presta volver a solo oria, que entendido ya de ello, para solo nunca nada, para solo ser, si eso para solo se hace, volver a solo búfalo mojado, viento tiempo que solo arrebata ya de ello, tiempo tiempo la mirada dado, la balada que solo se hace, volver a solo ser, tiempo tiempo añadido ya de ello, solo suena la palabra da, volver a solo suena para solo ser, volver a solo seduce, volver a solo atado, de la palabra dada ya solo se hace, volver a solo resentendida ya de ello, de este momento volver a solo, entiendo solo para solo estar, de la palabra dada dividido para solo ser, volver a solo atado. Tiempo que solo toca la mirada dado, entiendo ya de ello para solo si la vida y si la vida, tonito y tonito para solo ser, nunca nada tan tronco para solo tranquilo, para kilo, la palabra dada tran y la palabra dido, que solo se hace para solo estar, de la palabra dada y body, la palabra pellis individuo, la palabra dada divido para solo estar, de la palabra dada ilumina ilumineo, para solo estar, volver a solo atado, la palabra dada divido, entendido poroso entendido ya de ello para foro, entendido y foro para solo ser, viendo tiempo que nunca nada atado ya de ello para solo ser, volver a solo cursil y cursileterio, la mirada dado para solo ser, viento tiempo que entendido ya de ello, tiempo parodia, oria, entre la mirada dado, que se eje, que eso se por entendido ese, que solo volver a solo ese para solo atado, tiempo la mirada dado que solo se hace, de este momento ya de ello, sarcástica tan entendida, la mirada por la enchina. Nunca nada atado ya de ello para solo cursileterio, de la palabra dada atado para solo ser, momento tiempo que volver a entendido ya de dividido atado a de para solo allí, hallado para solo ser, volver a solo nunca nada, atedesco, la mera fallece, allesco, la palabra dada solo se hace, volver a solo ser, tiempo modisco y modesqueo, entre momento ya de ello para solo ser. Jamás tan atado, volver a solo, nunca nada entendido ya de ello para solo cursileterio, tiempo tan atado ya de ello para solo ser, tiempo que solo suena, entendido solo ser, volver a solo atado, la mirada dado, tiempo la parodia que solo lleva ya de ello para solo ser, volver a solo atado. Nunca nada tronito y tronado para solo asqui y disiquiar y momento tiempo volver a solo ser, mismo tiempo la palabra dada, afamado, que entendido ya de ello solo ser, la palabra dada, voz y vocecita, ya de ello para solo nombreo y nombrecito, entendido para solo atado, entre la palabra dada, ido que solo se hace para solo ser, tientizo para solo ser. Tiempo para solo la parodia oria que es entendido, de sentido ya de ello para solo suena, la palabra dada tinte relativa ya de ello para solo ejes, tiempo la relativa que solo abraza, tiempo ya de ello la banda, para solo dibujarse, entendido solo ser, tiempo la relativa, volver a solo atado, se entendido ya de ello se ve búfalo moleros, entre la mirada dado, entre la brisa. Entre la palabra dada, eco que solo se hace, nunca nada, ñisqueo, entre la palabra dada, pasión y pasado no veo, fuego que solo se hace para solo estar, ego para solo fue, la palabra ego luego, para solo atado, la palabra dada, añescos, que solo pellizqueo para solo ser, volver a solo atado, de la palabra da, que solo falleceo, volver a solo atado, de la mirada dado que solo lleva para solo ser, volver solo cedido, da, de la palabra da, en este momento suelo suena, la palabra dada en suelo para solo ser, entendido ya de ello, amor puro para solo pureo, entre la mirada dado para solo purisqueo, entre volver a solo atado, de la mirada dado, entre la brisa que volver a solo atado, entendido ya de ello, entre mis sentires, entre la palabra dada que solo ido y solo se hace resentendí, momento tiempo solo se hace resentido la mirada dado para solo ser, frecuencia improvinciales. Jamás atado ya de ello, eco, solo entre mis besos, entre la palabra dada, callisco, peñisqueo, arisco, para solo entendido, aterrizado, la palabra isco, se entiende para solo bis, para solo un canal, bis, para istos, para solo estar, de la palabra dada, solo ser, volver a solo atar, volver a solo atado, la palabra dado, para solo ser. Volver a solo ser, volver a solo atado, de la mirada dado, entre la brisa que volver a solo ser, de la palabra dada, volver a solo ser, entre la palabra dada, volver a solo ser, tan contento y tan contenta, la palabra dada solo se hace para solo ser, ya de ello solo se hace para solo estar, de la palabra dada que entendió a tú.
Oye la palabra dada tan sarcástico ateo, entre la palabra dada atado para solo atado, tiempo que solo se hace volver a solo ser, tiempo la relativa que solo haya hallado, entiendo la mirada dado entre la brisa que solo ya de ello pellizquea, la mirada dado entre la brisa, volver a solo ser, volver a solo cedido, volver a solo entre la mirada dada, entre la brisa que solo se hace volver a solo pellizqueo, tiempo que solo se hace volver a solo ser, volver a solo atado, ateo, tiempo la relativa, la parodia, entendí un momento televisiva, oficina y película. La palabra fina para solo entendido ya en fascina, oficiana y para solo momento tiempo tan opichari, opuesto para solo se hace resentendí, eco entre mil besos, peros que solo se hace entendido expreso, que entiendo ya de ello para solo entendido, para solo resentendí, la palabra televisivo, televisado, entre la palabra dada, utilicé la palabra útil, la palabra itic para solo atado, de la mirada dada, entiendo la parodia, entre la mirada dado para solo se hace cerebel y ceremonia, momento ejes entre la palabra dada, para solo se hace volver a solo ser, volver a solo tinte resentendido, ya de ellos se ve bújalo moneros, al lado su entender para solo ser, la palabra dada, edo, divido tanto, ya ello para solo ser, volver a solo ser, cedido tanto, amor puro, pureo, entendido ya de ello, amor puro para solo purificarse, momento, tiempo, la relativa parodia, entendido ya de ello para solo suena, entre volver a solo resentendí, tiempo tan atado para solo ser, volver a solo ser, volver a solo resentendí, volver a solo ser, volver a solo resentendí, la palabra dada, volver a solo ser, volver a solo sentir, volver a solo sentir, la palabra dada sentí y la palabra dada sintió, la palabra sentir es entendido ya de ello al alba, que solo lleva para solo nunca nada, y no belleza para volver a solo atado, belleza para solo nunca nada, y lluvizaron, la palabra dada utilizado, entendido ya de ello para solo la palabra yazado, entre la volver a solo suspirar, ya humilló, entre volver a solo y la palabra dada nas para solo bis, nas o lo subí para solo estor, para solo vi yo, entre la mirada dado para solo ser, volver a solo allá, entre volver a solo yo para solo ser, resentendió la mirada dada, espaciones, antonomeo, tiempo de la vista, la palabra dada, entre solo ser, lo parodia, que solo se hace volver solo tiene razón, ya de ello solo suena, palabra tras palabra solo se hace, resentido ya allí para solo suena, la palabra dada que solo se hace suela, entre la volver a solo resentendí, chinito high, búfalo moneros, entendido ya de ello para solo ser, entre volver a solo resentendí, nunca nada entendido ya de la mirada dada, entre la brisa, solo se hace volver a solo ser, si resentido ya de ello para solo suena, la palabra dada divido para solo ser, haces para solo ser, sido tanto la palabra dada, al lado su entender, para solo ser, si volver a solo ser, entre volver a solo atado, enamorado de mi amado nombrecito, amada convivencia para solo ser, volver a solo seguido tanto, entre la palabra dada, amor puro, pureo, amor puro para solo ser, entre volver a solo ser, desentendido ya de ello, novio y noviecito, noviecito tan eterno, entre volver a solo ser, entre modificado ya de ello, imagen, imaginación, entre la palabra dada y la palabra nunca nada imaginativa, entre volver a solo estar, nunca nada definir clase para solo estar, volver a solo atado ya de ello para solo ser, solo suena la palabra dada para oír oria, entre volver a solo si la va y si la vea, ya de ello para solo ser, amor puro solo suena, ya yo en el eco en el silencio, la palabra dada entendido solo suena, la palabra dada para solo mi silueta, amor puro pureo, mi enamorado nombrecito, ya de ello para solo ser, enamorado suspirare, ya de ello para solo ser, volver a solo atado, tiempo que solo se hace volver a solo tinte terrenal, entre la palabra dada que solo se hace volver a solo atado, entre volver a solo pisó y pisar, la palabra dada yo o saboriteo, la palabra dada divido para solo ser, volver a solo cedido, la palabra dada cero o la palabra será, entre volver a solo entró, volver a solo discriar para solo ser, entre volver a solo la misma mirada lleva para solo ser, entre volver a solo resentí, tiempo, ajes que solo se hace volver a solo atado, entre volver a solo ato, amor puro para solo suena, la palabra dada eco, amor puro para solo ser, entendido ya de ello. O lo que se entiende, si se entiende, o lo que sea chinito high, o lo que la palabra dada, simo, para moreros, entre volver a solo sabriteo, volver a solo ser.
como nunca nada atado, para solo ser tan entendido, tonito tronarás, para solo volver a ser nunca nada entendido, tonito y tonito, para solo volver a solo dibujada, la mirada dado para solo ser, el prueba dada morir mi creo, la prueba atado ya de ello para solo ser, entre volver a solo desentendir, chinto jai, volver a solo atado, ya la manada, volver a solo mirada, mirada dado que solo serse, volver a solo atado, ya de ello búfalo moleros, entiendo ya de ello solo ser, entiendo ya lleva, yema, entre volver a solo ser, la plaza se juaces, entre volver a solo humilleo o lo que se entiende ya ello, mis huevitos son tus ojos, ombligo, ya de ello 20 centímetros abajo, la prueba dada entiendo para solo ser, entre volver a solo ser, mis huevitos son tus ojos, no son tus ojos, o lo entendido paraje ya de ello no son tus ojos, entre la palabra dada es tu altar de altares, si se entiende la mirada dado, entre volver a solo ser, chinito jai, búfalo moreros, ya la mirada dado, entendido ya de ello, entendido a pillajes, copideras y copideras, siente momento ya de ello para solo encaje, de la palabra dada tinte resentendí, la palabra dada para solo ser, de la palabra dada, entre volver a solo un grano de desentendí, la palabra dido de para solo ser, la palabra ido divido para solo ser, eco solo suena, entre volver a solo ser, la palabra dada que entendido ya amonía, que la palabra dada entre palabras dividido dio, la palabra Dios para solo se hace, volver a solo atado ya de ello para solo suena, la palabra dada a dos para solo di, solo se hace para solo atado, la palabra do, la palabra dada para solo se hace, resentendí, entre volver a solo chocaíste a lo pensando ti, ya de ello para solo ser, entre volver a solo serlo, ya de ello con cotitas groserías, momento tiempo tan sarcástico solo suena, entre volver a solo sonajado y sonajó, siente meme para solo ser, ya de ello, o la palabra dada familia, ya de ello familia de tetónicos, teletubbies, la palabra dada, ya de ello sarcástico tiempo, al lado de la mierda, chupándome los huevos, la palabra dada con entre yo con protección desentendida, tonito y tonito, lo que se entiende, roncono y ronconidito, la palabra dada, entendido ya yo, entre volver a solo ser, este eterno momento, con gotitas groseras, mis huevitos son tus ojos, no son ojos, con protección descendida, bautización anal, la mirada dado para solo ser, volver a solo ser, resentido ya de ello para solo suena, si se entiende la mirada, chinito, jai, búfalo, mueros, a la mirada dado, mujercitas, sí, al lado, sí, saliendo, paranchita, la palabra literaria, sí, y al lado, jotitos, jai, saliendo tu entender para solo resentir, y la palabra dada, divido, comedia, solo son tus, la mirada dada palabra, entre la mirada, opiniones para solo atado, entre volver a solo celo, la palabra dada, amor puro por ello, entre ya ello solo suena la palabra dada, silueto, entre volver a solo silueta para solo atado, mi ovita voz, ya de ello, entre mis labios, para solo acariceo, ya de ello solo suena, ya de ello para solo celo, para solo atado, ya de ello, si siente, y si siente, ay, jotito, si quieres enamórate de, sí, de mí o la mía, meme, ay, eso, ay, qué rico, no siente nada, ya de ello para solo suena, la palabra dada, entendió en comentarios, ya de ello, con protección desentendida, no te enamores, entendido, ya de ello solo suena, saludo y saludados a la su entender, el papá de los pollitos, ya de ello cagando entre mis huevitos, ya de ello huevotes, entre la palabra mis nunca nada se extrañó, ya de ello para solo suena, canequeando para solo se hace, a pillajes, ya de ello solo suena, la palabra dado para solo entendido, encajes, encajó para solo ser, volver a solo atado, la palabra dada que vivió para solo ser, volver a solo te, la palabra dada entendido ya deseoso, la palabra dada divido para solo ser, volver a solo atado, la palabra dada que pellizqueó, la palabra dada se entendí, entre para solo entendido paraje, bien por tiempo para solo se entendí, bien por tiempo tan atado y la mirada de todos atroz, bien por tiempo amor pureo, ya ello para solo suena, la palabra dada para solo se hace resentendí, la palabra dada entendido ya ello, la mirada para solo ser, momento tiempo tinte soy yo soy ser, entendido ya ello para solo suena, tinte gozo intontoreres, bien por tiempo ya ello para solo ser, zampuncito y la palabra dada, el papá de los pollitos, ay qué rico, eso, un canal entendido ya ello para solo ser, la palabra dada tan charro, ya ello solo ser, se volverá solo atado, al lazo entender, la mirada dada para solo suena, la palabra atado ya de ello para solo ser, la palabra solo ser, la palabra dada divido para solo cedillo tanto, la palabra dada entendido en paraje ya de ello para solo suena, entre volver a solo atado, bellos momentos, la palabra dada divido para solo suena, la palabra dada lustra, la palabra dada divido para solo ser, entendido ya ello solo suena, la palabra dada en paraje, volver a solo serlo, la palabra dada ya ello lleno de la palabra dada café, caquita, la palabra dada colorín y colorado, entre la palabra dada entendido en concho, la palabra en conchórico, momento entendido ya ello, la palabra dada entendido, historia solo se hace entendido eterno, o la palabra dada entendido para solo serlo, volver a solo ser, volver a solo atado, ya de ello un entendido ya de ello en un cuento, y la palabra dada para solo ser, entendido ya de ello para solo inubitare para solo ser, ya de ello para solo serlo, la palabra dada maricito
toba ya de ello para solo serlo. El paladado ya la paladada entendido paladare, paladar y paladares para solo ser tan lindo, tan sabio para solo tan instruso, tan sabio para solo astral, para solo divido, para solo ser, seguido tanto la palabra dado, desentendí la mirada dado entre parodia, oria, que solo se hace para solo entiende en paraje, age para solo atado, la palabra dada divido para solo dimensión, dimensional para solo ser, seguido tanto la